E perqué lo vilatge de Tenac, en Dordonha, ne seré pas pròpi a la meditacion e a la plea consciéncia? Ací, a Lobesvernac, que podetz estremar luenh deu horbari e de la brutèra mercés au Thich Nhat Hanh. Aqueth venerable monge vienut deu Vietnam enlà qu'ei un militant entà la patz conegut peu monde sancèr, que fonda lo vilatge bodista deus Pruès en 1982. Lo nom que vien deus 1250 pruès de la comunautat deus quaus la produccion ei venuda au benefici deus mainats qui pateishen la hami au Vietnam. A las termièras d'Òlt e Garona, de Dordonha e de Gironda, cadun qu'i pòt viéner entà huéger lo ritme trebatent de la societat modèrna qui n'a pas mei influença ací e practicar l'art de víver en plea consciéncia. La plea consciéncia que'vs da lo parat de'vs tornar centrar sus vos, lo vòste còs, e de víver dens lo present en tot cultivar compassion e compreension. Coneguda causa sia a tots los e las qui desirarén ressorsà's e meditar, plan vienguts au vilatge deus Pruès.